Ректаблах, кюх экраны, крючлер, организация, яхо, тюкюнин, эгарда болдун, бюгин балаган айна тутускюне, середе күнін ақсын, екі частан биллиан тұрар, үтчат иллыга бери, үлетін сағалата, үтюкюнне. Үтюкюнен болуқтун, күнді крючлер бит, онна истечилер бит, яханан күніскі үтчат иллыга берини үтабыт беге Роман Алексеев. Онна Нюргияна Ботуева. Күні доктор бүгін балағын әйбіт дейек күні, оны тұм бұл ағынар ұйыға әлбәк үтчәкен аңлағы форум интерегіне көрсігілер болын асылар, манайқа? Манайқа жа бұл балағын әйін сүрбе сәттіз, сүрбе ақсыз күнлергер үтчәкі аналағы бастықы қотығы форум болы, жа тұқ сыллағы сұрықтағы бұл форум болан аспытын туынан білген бігеқа ғылжыппыт Сарданы Сарамятникова жа кепсеған өте күні ғардана. Өте күнінен. Истәшілер бітер санықты әтеп бігеге ағас эфирге өлелі біт 32-00-616, 32-11-616, Унағыз режиссердар Ольга Степанова, Михаил Эвристапс, бігек әпстеуден сағылы бұд. Жара Сарданы сөтігіл үтей күннен бастатын тұраның үрі бұдын ұлынан бігеға. Бүкін ғалжытты кәлбеккер мақтана бұд отын. Жа ан басты күтін бұ қотығу үтчаққан аллақты, аналғы бұ тұс олық үтчаққан аллақ қотығу форум болады. Қанны қайысқаларынан барданы онына сүрін сұйыла түгі. Хотугу форум, а тон Эльбех Киги Билереволо, бо нючелитаха северный форум ден Улахан Тюмсю, бо Арктика, андойду регион наран Тюмер, Улахан Терехин Болар, Эхиль Отутсахан Толар, Отутсил Болар, бо Хотугу форум Терелибите. Олгнам Баран, Ичака Аналлах, Туспа Площадка Болан, Джабайл Саулюлете. Ол инициатор Дарнан Болабут Бихигидиха. Савина Данилова ден, бо венчурный компания Якутия, Улехитекыз общественник, Сардана Жендринская ден, кинебете мне бо девушки-лидеры Белинге Салаячета, онна Екатерина Сафраниева ден, кинебете Финляндия университетен преподавателя, онна бизнес-экономика кандидата. Он был Арктической академии наук члена, и негнан был манник тюетки с полан сюбелехем баран, был манник ичат тугун терияққа сөпебеттен хотугу форум халаячатыгар Владимир Николаевич Васильевка этикелдер беттен өйен жа терийн ден бігеха бу батчы тоқ бербетігер мақтанабыт. Оннатан бігі бәбіт терийді беттехайын. Опсая бу ичат форумыгар үс-үстен тақ са кытачы регистрацияланан онлайн форматка 14 площадка үлеләте. Барта онлайн аста онно әме технической вопростаргар үлелестелер конгресс центр ден бие хабар бу әме сахаригер хатуртагата булыры нарылы бутади. Оны курдукча бу терәген арый уларыда урку форматтардан дим билим барта онлайн ахыр болды. Онлайн ханлык бар дойдуттан киренген эн кытты кын сөп кыхтанна. Олин бу быйылгы форумы туар кыттынылар Россияттан, Исландияттан, Норвегияттан, Швециятан, Финляндияттан, Аляскаттан, Гренландияттан. Хэп, итинни курдук дойдулар Канада онна. Хэп, итинни дойдулар кыттыны ыланнар биге тохпут кенген берді дек көп. Аранға бұт кәңен берді. Қанны қайысқаларға дейір болдыққа бұ болланың человеческий капитал ден, культура егетігер, предпринимательство, экология, добровольчество. Оны тағынан өсі атын тұспа площадкаларда ғатыбет. Культурны нелестіве үтчет үйреға. Ага, оны күрдік, онына боллағанын өсі конференция аспыта, нұчылы таға модель молодежного форума экономического и социального совета ООН ден. Оны тағынан боллағын нетворкинг сесе болбыта, ледокол ден аттақ, түгірік остол аспыта. Сохранение традиционных знаний коренных народов тем бубеге бәбіт хотугу народтар. Хайдах бәбіт үлелігер бітігер ден хэп, инні кетігер. Этені күрдікчі кылғасты кәпсір боллаққа, онтан қаз бейді бігі бо инициатордар әпетнес ұламыт бәбіт сесебітін тәрейді бит. Мен бәм сесебін сейлі кәпсір боллаққа экология
онна бу климат уларитыгар анан тохтаридим площадка. Ол онна болла анан Канадаттан, Финляндияттан, Аляскаттан, онна Ненецкий автономный округтан, Сахагериттен, Россияттан кытыныллылар хөп спикердар. Опсай он спикер барыта, онна же то билеген бәгіт та билегет экология бапруға улханнык турар кеме эте дияққа бұл балаған ұйын хүрбе әтті хүрбе ағыз күннерге растақтырады. Барта бұру бұғығар олар өреттебет жон бұғыты айманан бары да то бәкке білебет. Оны тұқтен улары тақсы бұд. Оны мен бәң бұланы культура әгетер үлелі хеджер кейі тоға әміскетші бұл экологияға барды ден әлбәк кеймеғі инстаграмға хұрыян ұйытан тұрардағы. Бұл экология бұд барда бігіне сібәстәқ дегпін бағара бұн сөп. Бәң чүрапчы дерінттен түріттәқпін, чүрапчы луға опсайынан бұл саға әрін кейін ұлыстары. Білеген сирдере улганнык уларыян турар. Бу тоң ирбет тоңмут ирен эрер. Сирбит аластар бут уларыян ынахтар бут сөйөлөр бут сылгылар бут агыр сирдере мечер оттору агыян ди көп улур улары киттиен уалан. Эти вопростар билеген бие хам улганнык туралдар. Олин бу биһи сөйөһүнү хатан ипет боллак бутнан сөйөһү бу биһи ынахпыт сылгыбыт бу барта биһиге тын хахалар былыр былыр гыттан иджек элбит культура болуп болар. Бу ынах тула бар аспыт үөлбүт оттоохуммут туох хотоңго били кирилере уулаахына ити барта туспа биһи бэбит күннээга культура бут болар буллади кымыс ихите болдун бу очону ихит комоз сүтүүдө болор ихит комоз туга таң аспыт барта мекиндерден келерде буллади бу сүөхүнү ииттен эме таксан келер ону теңе бу ыхпыт халаңа айылгага сүгүрүйүбү тиха ол бир оттоонтан кихи бетин айылганы кытта сагаланар хеп кепсетиите бии кыраа жамыт хол бир халаңа ардах бастанча от хагалыны от халаңа билеха этеген ардах түс жабу оппут шөйдү күннүн онтон отту жаңын түхүмө түхүмө опптун хомуйттар же эти барда ого айылганы кытта ыкса сибэхэ ону кытта огону ийти вопросы. Антон, итинтебит сох булланын бу экология бит улары ийта барта онно жайын ер. Олин бу барта ыкса сетимнах. Бие айылганы кытта алтыгы бит. Онна бу биге сахалар саханороттарын культуратын көрдөрөр. Эмне болар хеп? Эннен эти вопросторга у наводнение болун учулет та хеп. Бахардар болун. Маскардите болун. Эти барта сери дойдуну уларытыга онна деградация ден хеп эттеха бул ирбет тоңмут күзге ирите бартын түргететен берер эти мас кердите этини бартын научна учонайдар чинчийлерин бартын күзге экология тугар ырыттыбыт ырыттан онна септер эпет резолюция тарых так бутен болла хамай тох тохтеха бир хүрүн турорсар этибит биене бу биеги ирбет тоңго олорор сирбитин харыстыктахпыт олин россия тамыгар хоконылыктахтин законы вечной мерзлоте ген хөп отчогунан бу бие бахардар бу болдун маскердите болдун барыта бу биеги бу барты түргээтетер процесстер фактордар олин олону түргээтепет курдук кына биеги бартын харыстыктахпыт ден атын дойдуларга холобур ол боло турар боллактардан биеги бу ирбет тоңнохпут ирбет тоңмут улахан улары йыллары тахарар бу хакайра хирин ихинен болбакка аандойду тахамгар ден олин аандойду кыттыгылах улахан маныт тарахиннер агыхтахтар онна ылылыбыт резолюция бу сахара хирин ихигер болбакка россия тахамгар тахсыхтах онна аандойду тахамгар бар экологияга жарыктанар хамсаагындарга эме тийихтех. Сөп отун отчотугар эти биги сакабыт серин этиен проблемаларын нардан ырытан жаасаагынын эттиң ийдиндердин де онтон жети канадалар быт анараңы дойдулар быт кинлер тук майгыннар деп эмидер. Кинлер булана маннык тен. Кинлер Арктика региондору дендер. Эти Швеция, Финляндия, эме бете тыйыс айылгалах арктический дойдулар. Аны булана Аляска, Нылан Көрөхайында, Гренландия, эме мускалар
ден була дивата эме айылгалар эме майгын харде көп хеп аны өлеген эти хокон ба простергер болун хеп эти биха арый чугас тек көп хеп аны туран хатугу эти бәйләре мен нороттар дақтар ол нороттары эме хайдах тылларын көмүскүлләре болдун, культураларын көмүскүлләре болдун. Оны айылганы кытта үлелиләре кинерге хлобры мен билер бинен Финляндияга шөй бай опыт барып, лесная школа ден учылы таха. Оголор биле үйренәчләр тыга тахсан үйренәләр. Тыя бүгәр бу айылга бихе, бихе айылга бу тох ураталагы, хайдагы ден бихе неге опыт эме бәбе бүтән кытта атыстаган бихе хәмени кирен яхтахты. Опыт отстагита болар була. Аны туран була анын те эти учёныйдар бит бихе хакален үлелер учёныйдар бихе хол эти сессия бетер кытынылылар. Хеп, ол бетер эти эбен бутан тайга, эти эбен келер кытта үлелеге хиджибит учёный терамустанен ден. Хеп, Канададан кини бетин үлелерин түмүгүн кепсәте хеп тоо бу сессияны оңробуту оны мен бәм тоо бу мантан тоо туганы агылыктак бу дир болакка көнөрү резолюция болбакка бу мантан сеттерен биге бу учонайдар бит үлели жар чинчие жар тын вопростар битин биге тас эгега таһаран жомбутун сергебитин кете билгендер ихтияк битти хеп анын кинлер мәне чинчие беттер була ди чинчие бараннар каян дааны бу сүбе курдук бу маннык туттуктак бу тебит токтотор курдук эбетер бытардар курдук кайдак немалары туханык бытын сөбүйден ол немалары биге көннөрү борустой эме бэби курдук жоңго таргатаммыт оголорго кепсемит осколага усту жондорго кепсемит эти барта программа быгытынан кийректек техни билген аттан биге кыракый токтоплуга отура барык бут оннан бу келер тиңек бутигер биге туги билсек бути голобра бу форумга үтчат чулан ханык без кайс хабар дегенде эти голор без кайс хага ордук ханык кайс хага элбаки се билен бу тарафтан жибути дени онна кастартан кастарга лыгрыттылар инден Ага. Ону булганы күндү көрөшле биде хекет тегатынсы, биге нимерлерге. Отут 211616, отут 200616 номерге риенге Сарданага ыйтылар гытын бере хатынсы. Ону WhatsApp 96614 4049 агыгынагыз, угынагыз. Биге бүгүн бу балаган эн сүрбетте сүрбаксыз күнүгөр болгон аспыт, хотугу форум тухунан кепсете олробут. Радман теме бигекти бир болу. Эректе була көрөчлөр би дистинге гастачлар би төчөтүлгө бири бихи кештүмөгөр бастыгы түмөгөнү толрубут бихига бу хотугул форум телечлердин би дестер Сардана Серметикова ныгытта капсулрубут алгыртон кепстиктер кирекка сеп Сардана бүгүн балаганын 30 күнү бүгүн биги тылбашчыттар күндөрүн белети битсеп аны теңе арсыя хинен интернет күнү белетенер аны бу ытчат форумугар хотугу ытчат форумугар олох кыжык тааны туханнак дейтер интернет бар болан бу форум терлендаде ден бүтүн андойдуну каван туран деп курдук бу сахаларда аны таздойдулары себе эстир аны туран омук тыла англиский дил тылынан бар бу полуктак форум аны хаже бары омук ту хатан загараларды эветерин тыл башыт нада этеду бу эпитенге багасы бит истечип кыттыгар бул бу кайын алу истем бары о дарабарын дараба күнүнөн үтү Бо усалдан томолуттан сандаман якынап кийинди. Я бея толкуюнан аллараттан үтчаттар, амыга чаттар белерин санааларынан беттегай котугу форумы үпкеттарынан мүгитачылары онда бепиге такабыз сардананы корсун бүгүтүнан. Бо омук кыттачылак улаган форум эбет. Ону адда жакын багарабы. Мактал. Мактал. Я кырдык хаманнык ичаттар алларыптан самарар иңерер дойдолорун тоога патрикеске ананы угар боллактарына ама хайды батып битти ама олого олор батып битти бу сафта жондорго ишве эй хананы киллерге онна бүтүн республикада аны хаманныгы эйенсе анан жабыка кыттар кыттыбыт Кәрі аңардар бұтығар сетейіне
вона вопроса кирабет. Улустартан теха кытыннылар. Вона бұғатут сұрбол болу етінге. Онна тоқ сағаны өсекілдер яқытны. Мақтау. Мақтана бұд. Жа үтчат форумын түмігінен беге бұйыл тоқ тен әтекілдер дебет. Хотугу форум ден бар, онто бу тюмсю болар булади, бете туспа организация болар, онтон хотугу үтчат форума ден, эми бете туспа тюмсю бар болохтах, бете туспа атах соллах организация салаячылах болохтах ден, тюмюкке келдибит, оннук эти бердибит сөп, онна оттон бу бейбит сахар эгер болбакка атын Арктика, регионнарын кытта андойду атын хотугу эми нороттарын кытта бебени опыт атастыгыта билсите көрсүйте оннатын билиң жолго хамай бебеттен опыт атастыгыта бар булуктак деганыбын онна эти эпитим курдук калбары оскола өттүтүгер эти лесная школа деген бар боллагынан экология өттүтүгер биле баһардар спутнигинан көрөннөр биле эрдеттен хереттеллер олонну курдук немалары бихемия туханарбыт курдук сетинник тын вопростор нагалбахтар оннотон босайдылах атын эми арктика регионнарыттан биге ылык бутун сөпөбиттен билсемет эдер ычча темет успа бете площадка теринен сөпөбиттен ага Че эти цаганы киллериге дегенге кылгастык эти буламытын эттэхэ, онтон биги улустар бұдыттан төхөлбәх үтчат кыттыны ылла дир боллаха хэп. Үксюте бұ үсюстен тақса кыттачы боллағынан, сүйстен тақса тадя, эти ата үксе, үксе улустартан кыттачылар болалар хэп. Кенлер онлайн киренлер эти хотугу форум сайтыгар кирен бардын көрелордулар. Көрі істі олардылар, онна мен бәйім площадкамын кәпсер болыққа атын сессиялары үшөйдік білбәппін де құхып, қолабыры бұ бәйбіт бірге мұстамыт әме түмсәмет кәпсетекті әқпет, ол онна білі атын-атын площадкаға қанық-қанық ұлыстартан үлілі әбіттерін еген бартын тоғылығығым қаяндағыны, олғынан баран бұ бәйім сессиябын білген әппеттер қықтақпын, тоғдетіға формыта аспыта иккері күн болы Бұл үккіз күне дек қаду. Ол түмігінен әттәққа экология площадкатығар үрдәғы ұлған интерес бәріті. Ол күрдің кейін ұлыстар. Кейін ұлыстар әте ұсалдан таатта мәне қаңалас жұрапчы. Оны тағынан қотығы ұлыстардан ұс яанаттан келділер, анабырыттан еттілер, өлөөнтен еттілер. Оны бартын бу мониторингынан Instagram нөңгі, WhatsApp нөңгі, әме интернет бар болын деққа бартын істе біле олары бұд. Жонғар хұрыялылар, аға сұрыялылар, оны тәлілер күрджік тағаны бігеге бұ олары бұд бартын біле бет қайдақ ты серігер сайдар бұтын сайды бұд қайдақ баратурарын бұ экология бұ простара әме ұлыған. Бігі қат үліпен кәлі дейілдер қол бұбуд. Алло, өте күнінден. Бұл ұзарабыларын. Дұрабы. Күнінден бұл. Әдір үтчәт деку әпіворым тривитамен абыр тоқтағыр жүвай. Ән саддан олық қасық оқты үтмек ішін тақырын проблемаларғар дейін. Онан бұлда мен әті ән әкілуға бұрын тариптің ол қақыры білген кілді бұл хентіметтен тұрар. Оны бейлет яқын барым тәтті. Бұл Леонері сүрдігер Бейіға кімші сұғы тұтатамырынан әйір құсқайдыген тұтар болады бұл. Тоқ бар құғаны тұқатың лена құтылынамыран жа құтылып көші барды. Оны тәлі әлбәққи дұрып өті бұрты бұл өйті әлі әлбәққи балыға жаны енер. Оны әйті бұл құрға қайдары күйіскі тұрып бұл кейден жау. Кімден әні жбат? Бұл мақтанабын. Жа бұ форум кәнеттен хөп, істәтшілер бұд, күттәтшілер бұд, бігеме күттіғық бұтын бағара бұд дейін тұрдылар. Әміске. Бәбіт өлелер тоқ бұтын тәріне қайын дейін болы, хөп, ғруппата. Ғруппата тәрінәмет, WhatsApp-ка ғруппата қому ұқайын, онына жа онны күлелі қайын дейін. Қадары бәті. Әтінік әдір үтчат бәті тұл көтіғын дек құхып. Әті ұрубына өріс промышленнай әнік атқоттара алыра нұтчылы әттіғы білі. Әкірті ең баран алыра түтір сөңгі үті тұқ жа
кенники нучалы последствиялах болан тахсары ден олонна дебир эме Мариса Кононова ден активист ки эме бетин санатын каян эколог болбатах олгынан баран жеми маны үлелеекпин багарабын дебитер бахалыс төлелехин ден болла онна бо манна каз бирди этинник ыйытыга жеңер бихи үлелехер чинчиячилер дахпит. Хем жигин ол чинчиячилер бүтүн кытта тебис теңге бу общественниктер, экологтар, онна экоактивисттер деген баалдар ди биха олор бары көмөлөн кыттыган барамы же бу жоңго терди эме кепсир үлени ыты хана да хеп же бу хадда тох болон себебите тохтан иңнен турары того бу хакон үлелебети итини бартын эме ырытыгар курдук кана. Унутун бу холора ыччат ка это бу форум болар эте ичча канал бу анан менен быйыл болду дейт ичче флора бу бастыгы болуу тугар иччелбах жон херге кытты бута унуттун бу болон аспытын да кандидаттын эте теңгеле лихети битилдер кычык чакчы чуй бай битти то олен группа whatsapp группа теринди бит онтан такса болду бут онна эти барларын үлдерди бит аз бийди кайсы кардан би хар эридилер истебет алло дүй күндөн дараба Мухрозкатер Моескребин. Харданы кыжашки бүгүнден этемесе, жикин бустурун жени географи билбез бекин. Жи мен оган ала сурап кетти атта амма илинин улустар. Кин улустар жен нам каналас горнай оны жугушка курат кин улустар. Ана туган жи порумы жосу чурлак порумату би хазатын агыбы де. Токтону хам юридически сүйлөтө ок тейте ок токтону Капистен полезное действие, сухтельте такой дух саны вуна. Юридически силе того, кто это, а ты тельте вунувай. Юридическая хередах. Махтанавын, ага, ник замечание мей кирехтах тяганывын, уляга, уля лирера кихи, это ник критиканы, он на замечание нылар. Кинул устарин те центральные Якутия ден, хэп, бэхараллар. Хэп, центральная, оно имен была былырын те конференцияга кыттан турабын, Винокурова Ульяна Алексеевна ыңырытынан чурапчыга былырын люди на мерзлотных ландшафтах тен конференция аспыт хэ булахан ол онны жабу ирбет тоң иритин вопросторын эме көтөгон Анна Штамлер Госман ден бихи босаха хереттен төрүттэх бэбит учонай бит Финляндияга олорор чинчиячы үлетинен дехэ инициативатынан тарелли бите же ол онны были Үле тақсарынан білі деградация мерзлаты в центральных, в центральной Якутии ден. Ауын біргіна бұ саха херін бұ кейін ұлыстары гар ден. Оны мен бұға қолуан әтебінде кейін ұлыстары ден. Оны тұн илін әңер дені бары білебет. Бұ илін әңертен әме бәбі түртті ажам мұт. Олғынан баран бұ центральная Якутия ден бұ географически ылан көрір. Южная Якутия деп көрдік, хэп? Ага. Оның бұғарылдар. Оның бұғарылдар демен ете бәм сақалы переводым оның бұғарылдар. Сөйіп, сатанатын бейге бұ онлайн форумымыз әппіпет көрдік, омықту англиске әйгей толынан тағынан барда. Оның қажы, бары бұ сақа хериттен әйгей дағаны күттачылар, спикердер бары омықту тұлы бағылылар дұ. Бұ бейге тәриячілерден Тетка Ататымди, Савина Данилова, Катерина Сафронеева, она Сардана Жендринская, она Минхеп. Бо үз кыз үйен английскайды омукту тылынан шой байтык саңараллар. Дека көңіл, она шой байтык бәлін площадкаларын ыттылар. Меха баллағанан переводчик надо тәйде. Омукту тылға. Омукту тылы оннук үшөйдік бағалап аппын деха, деловой кепсети инек меха пока лаханнык терминнарын ин бағылылықпын. Олгынан баран... Онынжы тылбасшыттарға ғардеге. Тылбасшыттар наға шөйдік үлелетілер, олған мақталбын тердекпін бағарабын. Онына топ барыта омукту тылынан аспыта. Олыс үшігей. Деуна тобы бейік кепсети бит, битарай Алла бу халбут биремега тугу этиң эте сахан херин жонугар сергетигер келер салгаме болар сылынай ыйтылдар болар жона сылынай ыйтылдар курдук буланны бүтсеп оннотон саха херин олохта окторгар ыччатыгар тухаян этиекпин багарабын биги бу биги культура бут болун биги бебит бу саха херин норваттара бары айылганы кытта ыксы себестекпит канныкта эгега үлели хиджар боллар бут биги бары
хантан түрүттәк бит кимтен ханнах бит тебикке дере бартын ырытан билен онна үлелех битен нада диханывын тыгергер билеген сайды вапроха мин хана бар кайдак 15 сүрбе 30 сылынан экология улары иттен бо улахан улайлардан ме улахан тутулукта кайдак сайды барара олин те айылга бит бо биге ты хайство бит ты сере сайдыта барта ме культура бит бир себестек. Жолусу чуге. Сарданага мактанабыт бугурдук кескиллек форумгот котугу форума эссе таны сайтта турарга барабыт. Эдигурдук биеха көнөдөгөттөр ичатылыга бүгүнге берибит басты көтүмөгөр. Бу болон аспыт балган эн сүрбөттө сүрбөксүз күнүгөр котугу форум терячилеретен бир дестери Сардана Сыйметикова Игалжетта ата. Көрсө кадири. Сарданага мактанабыт эссе тегил. Жукускайга 2 час 30 минута бүтүгөнгө ычат ырлыга бирибит 2 түмөгө сагланар. Сөбдери биги бирибит 2 түмөгө Котугулу Илинги Федеральный университет ихинен бу научный эйге сайдар сагактарын тугунан уна билингетин тугунан кепсетип бит олкурду бияка ылжытты келле физика технический институт аспирана Николай Месников. Николай Тюкин. А Тюкин, здравствуйте, мақта. Жере Николай, бастатан туран каннык идени битер биткини уна бу науканан чопчу жарыктаным ден кахангытанен сол Антон бо республиканский лицей гоон бирисква битерим хавана чапчу наука на бо энергетики детнем барим ден санакаль битим профрентацион экскурсию петра детска грецка гипоти куц энергокинер олиме оно на хабляме оно тал битим онна бакалавр япан кани сахагери битер битим ховатугу линги федеральный университет а то бо магистратуру битерим казанский энергетический университет там бо калеметен битере Идетин талыктах осколону битерерин хана. Антан бем сылын сорогом дия оговору чөйдү көрдерге. Билинге турган мен система электроснабжения үртемин. Ана оговорго билинген үстердес курстарга менек чөйдү бахара хатым. Миген анара казанга үрп битерин кудду, жокускага үрп битерин кудду. Чөйдүк сотуларын кайвар кына. Бихи дэвэт хим бир кутталах ос, уоту кыпты хвэстэ хулиен. Күскэрэ үрттэкка, үддэттэккэрэ. Кейвит ещё специалист по интаксиға. Анта бәйім не квер чейсті жүйдік ғоғыр ерте, она диссертацияған сұрияң болады. Қанық параны берегіне ғолыр көтчеуіна? Электропривод промышленных установок, система электроснабжения, но электротехнологическое оборудование де. Олай бұд? Сөп. Специализирован, да. Сөп. Үйді Казайын қортығыр барын ерінің кәлім дейтінде. Қолыбыра кәпсе айтаққына бұл хақан херін жонығар, бағар түріппеттер қолырын оны үйеретті тіріқтірінен бағарылар болды. Қолыбыра ол университет тұхынан кәпсе айтаққына қайдағай бағалысты. Анты бұл университетке тоғдеғаны. Осынан оғыркутун согру үйөрттери ытыктын багарыр бол вакытына ооко специалист бурун тугугер механа бар бакалавриатын хим бир сакка хири котугун линги федеральный университетке барар ордук антан же анын булбутун гана саа сипитен кенне ынра согру барыран то казанга фобор үйөтнер улай антан кайда кирек кахебиден ковор магистратурага бюджетный местага кирерге ынра тием кетен келеган он эрдеттен экзамен туттураган ковор узна собеседование сорок бичик 2-3 вопрос бәйін идағыны. Антон же августқы, Антон Атырджақы егерен еқі білдірілер кейбіккін дұғықты. Оны хақы әрер ғыттың ғыджонларға, атын регионларда үшегі әпшағының бері ғатылыр. Ол ынтақты. Антақ, аға. Екі қыл өрендің магистратурға. Екі өрендің, оны тары чүрілдәдім, тары чүрілдәдім. Анра өрілдәді. Консалтинг кэтэ свэстэ компания варгэ. Ты отон нахаллар хатаватлар дэйгэ? Ото хавар хатаваттар дам яхэ мэнэ бэдэн ещё предложение бэртэлэттэрэ. Халлахам дэ мэнэ. Олин тиэн кэлэн. Билгэн отон жа аспирантураға салгы кирэргэ. Тугэ тоттаранган кейдэгэнэ? Отон на уже икки предмет. Тох тэхэ хэвэ омыктыла английской. Оны бэйм идэвэнэн предметтэр. Билгэн коронавирусны хэвэстэн барта онлайн был, да, онлайн формат. Эо, что на онлайн тут тренинг был кирен улорон. Бастый курс. Бастый курс бюджет очень. Онлайн юрнер дахай дахай ти сагалан. Антон, онлайн юрнер был бастый пара варбу это, был бы битен ради бастый кайм преподкинь на улиен тохтия кайби.
Агар баға хүрі ғадияқтырын сәп. Ол еген қолабыр үйертергер, қат тоқ хостық еқанан. Лекция ағыр күдіру бақы ағыртын ұйтайды. Қат тоқ теханы ғыты үйдәді үйді ұқты кәпсән чайын екілді. Подход нады дейді. Подход, аға. Әдір кейін үйірі көтестері болуқтақты. Атын ғос неманнан үйретерің болуғаны бүн. Ата Мучилет така приоритет тағы, әйеғі тұғы берері. Меғаде, қор бұл аспирантура ғартақы әйеғі арыйтші біреме бар болыр. Ол еген ән бәйін қор омықты оду, энергетика оду бәйін специализирный тағына жарықтынаргар, қасығаргар бұдан бағы біреме бар болыр. Ол біреме бар болырға ән бәйін тоқтырғын, навықтырғын үшөйдік хайындарын қашайдан сайындарын еған. Онтан диссертацияған хим бір руководителгін қыттақы еген, бұхарсаған, онна кене направляйдыр ән хуриян оңғыраған. Оны то эксперимент ең оңырыр болған хембер. Эті, чулан туынан жалектарым, наука дейін жейіне бұл аңқырдақын өтдіақ кейін бұл, кейін байғал отай. Ән бұдан қанлық өттігер қайыбын дейтігін ете? Ата бұл, ночовы тақы возобновляемый источник энергии. Гибридный электростанция құмай бұтын, күн оны тұттан уат оңырын тағы. Анна бігеға қарцықалар бар болуқтақтар, Николай қарцықалар білген оны А то вот ох, негде мультиметр, он на контроллер заряда. И тне как отдрер ток, он на напряжение показатель ренцев. Он на хобу, бохом и будет электростанция уже улелитурер, он на бу показатель ренка отдрер. А то вот уже ветрогенераторы улелитурер, скорость ветра эти не агасметр тен хаглан уже то камнакирем брар лопастера, он вот и бирен кирем брар. А то вот уже аккумулятор бен бери бери келивен, вот бар дух то инде. Она не верит с панелькам турар. А то будь я хомой бутын кэнне, то аппаратом үксё основные части манна бар, он на бо то ка потребителька хобан турабын. Ноутбук. Буэн чинчиим болар болла, бу чинчиим, ага. Мана опыт ин агром. Он на бо хор күн бар бата, угол наклоны панели инде, анын суаттан тахаран то форма варын тахар бута. Бу казанга дя. Ага, ветра энергиян, бу кайда хабити, кайда бу глахтык бар. Антон вот берер сэр, антон тыл күстя хос тыл надо нар. Тылох полан хочто. Батан да омук дой булларгар им басар хос пола да, хайда би дой дуб. Би дой дуб тор хоту басар. Колабор текси чокурдах. Онда тох Черская индике, Мурат дигар бар, бехеликтерге. Бута барстыр мүкттеді. Тексеге бар бұл ача, білін бар бұтты. А, сақан арға тәңгі өләлі еже, японской кабағая электрик компания келі. Чечо Казаньға үйденде, аха, оны сүйе қанны қайысқаным бары? Оны тоқ, гибридный электростанция, именно білінен қоғыр бұл 605 ваттақ мощностан ұрды, білін қайдамет кран арғайын күттін ұлатандырық бұнады мощнығын. Еші осы күсі Оно трекер тұрару бары. Өте химическай тоқтарғын әтінек оңырар опыттарғын әң қанды оңырғаны? Мәне жия бұл батағы бұл өте? Анты тоқтарғын серге таққан ең. Бұл бұйыл қаты серге таққан фермерскі қазиастыға бе дәңгі оңырды, тапыр бері дәту, шөй бәті күлләді. Көрді құны Николай Қарағат өй ұмай әджар. Оны эксперимент оңырын көттір Ән әті әдер кейген білден тұрар, Ән толқұйдарын, Ән көрің бареті саңалы, қолыбыра ғағастағы жон көрбәтін дағын Ән көріңін ол оқы келері қынсөп, қолыбыра түген көріндіған Ән бұл сақан сіргер ұрдық түгі сайындарын әтей, бұл науқыда түнелін көрдіғы. Мана уқыды түнінде. Тұқ тейбеді, бейдой дұғдығы дейқ қачу. Мен сына қорық Казаның тәйінен көремсіп, оны стажировка бір. Мәғін ауыр оғылыр, нар өрінер бол бақы сөп, бакалавриака хобр хүстердес куртан сагаван жүлели үлелектринады. Арас компаниялар бар, Алмаз деген банды, Сахэнерго, Якутэнерго. Оно оглору ван стажировка тенен. Хор поставка лятенен. Хор оно кулита ха мегнавар ажас ещё и специалиста ха. Теория бу бака, практика да мен бадава. Теория чагар. Веракты тенен. А так оно сагаер хим бир күн оно тылтан оңорор отон оңорор электростанция хим бир электринады. Дизельный энергетика ещё эре дагына қоту топливыны әту ұматығы тағағын ұныр қырыққан. Нағын ба қатшы бара, біремі де бара. Оны экономия бар күні, атшатар күні, бігеген бір етнік электростанциялары әлбәтек бітін ады. Отын бұл тоғы чөпчу бұл ұат тематын талдығыны атыны бол баққа. Чөпчу де. Анта ұныра да үйерін әрттақ мұна, да үйерін әрттақ бұна. Сахэнерголарга практика брать, потому что она давно, джакускай давно, она меха еще и вая, она тема враха яптра. Че коли дизельный инжир, ты нахуй не прерыв, да, блин, кем не тренгать, я мало гидроэнергетика, да, солнечный ветровой день. Че от того мотор-то?
Сепана, манник тохтем барди. Ого, офсенен кредатен были онюр, а не улатаны ким болар хадрари да были тайтарила хос поларди. Были э бого инники были. Бетини детин онюр хиджаре бетини были. Тугора каста кас онур донор. Не ин кредатен бенг тиник тугора. Ханар я хатыгин толкуйду хатыгин инда. А Антон. Чейне тахмин тюпердуа кайн харбатете. Ата имахтар бара о барате сеп. Олиен тюпетен дедба ханран кирим барбат онна уксун бен бен нечартан. Пластилин, нар пластилин, моторика, он сенгер бит. Он не все то, что книги не дельба, а трачива, да, он не бен та на арбу бутым хим. Полком спит. Ханта джаны куле. Бен усал дамбан, Антони ем нюрба. Вот что школа джанген химия, физика, игин миллиметр ге, да, не тон. Улюхиен джан. Хаме хабилир тринитер. Химия гарагатар этим, физика, он там лапаллай. Вот это было хлопра. Эми себе тюркидиха, бу эдеричаттар, эми энкурдук, бу науканы хенгерер да, тугара тутар аяр, жогорда ичаттар бар бихни билинкаролдары болонна, тухтан сагылдарын, ханна баран туттар салдарын, ди котулу лин федеральный университетинде. Ну сенан ордук туха болгон туран маннык айды кохби. Университет, ага. Хор басты курс агытын кырды хада, кибит. А то, что он к ним бастил курс о вот этих, да, билингвы торгуна, биоуниверситет ПТР, студенческое научное общество один бар. О, он на кирен, ховар, он на тема на бирях принцип, он на консультации добирали. Он на тарачи бетен кафедра тата, на мне преподтарка дюнада, руководитель был он хептах. Он на все это, биоуниверситет ПТР, раз стипендиальная поддержка, например, как бы, президент докейна вар, правительство докейна вар, государственный повышенный давар. Хор бияха джокускайка о стипендивара лыгта хэп барта сумаланар. Антон казанго сумаламат это. Бир стипендива, антон дэдбав бакынде. Сөйб джэн, очоны, элбэх стипендия, стипендиат нагарадаларда хэгэн болуқта ақында көлі. А, антон, хор бия... Бирер алаған неген дедін тоғары, де? Тоқы, сақа херевернарды тақпына, тоқы, президент стипендиятын бар етім. То дойду, Россия кейнен. Правительство кинен Казанга бутым, а так если был рынок усю бутым. Масулюков, он на стипендии Академии наук Республики Татарстан кинен бутым. Ты. Эсседи. Ага. А то татарда джахен, а мне а то на калиде джонра джахен поддержку. Ол Татарстанга ин хайда он ити енген олгани сетистигини. Мен но тиемер он нама на катремел бате. Камискен. Камискен, статья Хуриян. Он обартен еще байта чапчу бирканы камискен бутым. Сөп. Өлентін Татарстанға Казаныңға тиезді олық. Николай олық. Білген біхеге Каракай Тоқтығылға ұрық бұд. Санаты бұд. Біхеге бүгін Қотығылы Ленге Федеральный университет физико-технический институт аспирана Николай Месиков өлдеттір. Білген Каракай Тоқтығыл кәнеттен кәпсетивітін салғы тұрық бұд. Біхегенің бірге олық. Үйті күнінен жүкізге беріменті 2 часты үрдің 5 минуты чат ұлыға бері кестіңмеген салғы табыт Николай Месниковы күтті бұл физико-технический институт аспиранын күтті бігеге кепсеті ұлыра бұд тудатына түліпіменттен ағылыққа. Дәрі, істебіт. Алло, үйті күнінен? Алло. Дараба, істебіт. Алло, дараба. Алло, дараба. Дараба, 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 Эллер шуйдик. Маны вопрос, эти тымныңызға ана электроэнергия оңырға хайп соғалы бұра қанның бағыра екі ұңғытта қа тоғат әбәс тамына онна. Онны эти дивизияне электроэнергия екіне оңырға хайп дейді тымныңызға ана маны вопрос әбеді. Өйдіне да вопрос? Сәп, өйдіне те вопрос көті. Итінік тоқтыры экспериментальный образецтер бар сеп қолыбыр тоқы производства кирбетах лабораторияма ғылуд кіркай ото оңыра электростанция бар сеп антон итне микромощностилер 1 киловатт кдвде анықтар бар антон беге хақыр еркелер ербетер сеп оны әрдетте тәбім итнек электростанция бар итнек тип кенері ынрық сыналақтыр қауыр құты нар оты берек қаһеп антон тымдыны тұғынан тұғынан именно кыгына бынан ордук булды ага ача сыныр кыгына бак сөп жара билигин өсү бийека иккис истечи бит эриди дилер дараба истебит ага азамы Николай пирга таккан онон жүтүн башай билак эркин дары ага макта эл ва билен сөп толка менен яка белирим бир атты тишой үчөй ишмеса ишми сен албыктын алок Бекутавлар була жиада ана туу на якын сөздөрү мен ада барсын сталын ана
Onun için kimya kan kimya bir ulakan iş ona ilar eder. Bilir vallah takın ha. Yani diye yine kaptı bahalısta gibi başta starsa. Yine valla deriyimin ola vatan kaçabın diye tuhafta ulakan tuhafta ola. Onun için diye hiçbir şey ne varangın. Vaygar varangın sevleten iyi kaydaydı. Diye diye yine kaptı bir sistem etmemin. Ah kim diye nattağı bahse diye kaptı. Kim diye nattağı? Evet o alkay to ulakan iş ona mı kaças falan tuhafta. Çamcayıp var tabi lan da. Ah sev. Сеп, хорошо, махтана быт. Эссе эридилер. Дерем, болгой быт. Ага, отут икки он 1616, отут икки 0616. Бияха бу, ватсап кури бутыр дыра болдыру, нечугай бағай бейли болу тұрар. Ити ветрогенератордарга, үсті өттігіл күйірдер, бейінте оңыру тугар жарықтан мақыт туа деп еттір. Бияха онынық айылды бұт конструкция бар, бұру баға үлілі қабар бітті бітті. А, тенікте. Онтан, туғы, лопастыра именно туғы пылдады. Материалырын күріқынады. Қор беге тымны условия бұтыр, сәп. Именно в условиях холодных, там, экстремальных температур инен бар. Оны беге арас материалыры тұттық бұтын әп бұлық бұтты. Ол материалыры тұрорын, қор бәйім ветрогенератор бар тұрорын, жа, оны опыт оңырыққа әп бұлады, аргайды. Онтан, жа, көрі, қандық болы бұдан эффективны, қандық бұдан әп Коля, отон бу теманын эн салгы бу аспирантырга теман улахан теман болар. Ача каста хылыбы холоксого жан уну лохо килдер ан болар. Антон комискен ихмин адылва. Учона степенин вары. Се полусучуге бихе хасери дилер истебит. Дараба. Бу кем карете учат эбет калай. Бу просто кире бет. Бу сандама. Нарын ипкинге. Эки станцияны иттылар. Мені оллағына бұпия жонығыр оту тұтты соқ. Иті чоқ, газ кейбет. Иті бұттылағы. Жан, әдір кейін ақайда қидлер екіні дейді. Бастығы, үлкейім оллағына саға әрігер тарай бүдді. Ина қайда ғатшап екіні, мақтау. Сәп, антын тоқты еққа әбі. Білінгі тұрғына атығы, сәп, дойды өтігір даны, тұнды дойды барғы қаракай электростанциялар бар. Ете қаракай солнечный даны, қаракай ветровой даны. Оның әрдеттен әтемі 1 киловатт установленный мощность, сәп, сыната сөз тере сөз бейін тұхынча құқы бай. Хорғар 200 кадығы тақсыр. Хорғар бейі құты үджер болақ бұтна, но ғына түрден тақыр болғады. Транспортировката, перевозката. Олғе мен ғана бар тұқты еққа әбе. Тариевы хембер күтчатырға мен ғана бар ғырақын үлі болықта. Оны әлбақ үлі барықта, оны өсе тұқты еққа әбе. Оны уже кім бұлай? Госкомитет по ценовой политике көрі, дойды бұкен республика өкені, оны министерство ЖКХ энергетик республика кені көрі. Ол өттім тариф өтті. Анта мен әйеқа өбелейм әттім. Қылыр бәғі қағайсы олақ бұл қатын, отту тақсар бұл қатын, от соқ болғаны, бензиновый генератор тұту құтын сәп. Антон жа қылыр капитал оны қатшығыт бар болғаны, қастаны панелька ұлықтан әп ұлықтан. Оны аккумулятор, офсаны сығынаты аккумуляторға ғытыр. Просто аккумуляторы тұтық құтын әп масығына аккені. Анты көе емкаға 5 ампер частан аварат үйі ұқта. Анты күріп ұлықта. Еті, чоқ түгінеттеді, құлыра айылға бұр тұтайын кетеді. Әм бұ, ете түгер, от түгер сығынна ақ кей құлыра атын дойдыларға дей, құлыра таз дойдыларға болдын. Отой бұ анығы түгінәнді, күн отынан итенен ұлырар бір дағаны туыратта маңық түгінән тұртты бар. Дұробияға білі түгі қол. Айылғаға дұробияға бұртың ұрбат немаларынан бар дөйділер балыр болу де. Антон тоқ болды. Құр күнә Евронюз көрің ғасырдай. Европа 90-ын болу бұты. Құр күнлерге чоғынан бара электростанциялар атчаты тұралдыр. Франция ажас бүтерін әрелдер, оны тоқы западына Европа. Антон Германия кейін атчапатыр, оны промышленістерін хим берінір кәлбақ, әлбақ отынады. Антон келінің қайдақ қынан бұрай дейін. Әпілдәті әпілдің көді ветеряк, оны солнечный электростанциялар келдірелдер. Антон жа хим бір чоғы қоқ кейін хатамап болғаны, хим бір туыты тұқынады мәнағыр. Воздухоочистительный фильтр ген. Казанский тәтс тіріге сәп, тұқы проекпі оты бары, үші бәді келер біттір, оны қор бұро тақсыр сергер, оны келер фильтрдері тұрарылар. Оны неделі айы ұлартылар. О фильтр тұқ бар, қоғаны тұқтыры үші сұлғары жас мұнен баран, үші үші ұлғыны тұғарар. Градиернеттен. Сөп, бігі қасыр еділер, істебет, алу өте күнінен. Подполковник, ты полковник, зачем чего вас увидел на земле стенки, атомные станции на один делал. Он был на тот геотехник там мат. Вот я был на тебе, ты на станции, был там
ayam bulut tu apa tu? Lalu biasa ya tama, itu juga. Jerman sekali tu apa tu? Biasa ni stansi orang itu kisah alat tu apa tu? Untuk million dollar tu apa tu? Sublam apa tu? Onun bir pital olmuş eksperiment. Onun bolana beşiveta ya tamam opsiyonun iyi doktora nauşay üleleri kildeğine halı yakınada. Onu bilsen onu hagar yakında yakınada yiyen. Sübeli bir men. Sübeli bir maktal. Sep, anta tohti ya khaybi. Bilinge turgun te reşi, tekniske reşini var bavar. Konkretno vitreaktor orağın, panel orağın, anta men tohti yemetim diye. Билинге трогана хахагерер кастан электростанция барсы трекерден бара трекерден твой просто она установка она күне батыгаркана панельна анта милинге троган тарычы хор диссертация хуретария тох маткатен программа тох программа хуре оннан биге тарабыт хор каны кермет хахагерер бехелеген бабыт онны эрдетен положение турорен берет там долгота широта индемир онны эрдетен туу тахаркана хас мощность надо ты Она каскачи барары, она канык панель басырыйду, или бетер витер генератор турарыйду. Она куна хор, о программаны туханан, эге түрген байтык, эрдеттен уже белем решенді улан беге ад. Сөбже Николай Каджиктаны, нороту долгутар, норот тын бапруғын, аха, хабар интерегіне де үчуй теман талан, үлелігі жарабекен, онан декататтен бағарабыд. Беге қат үлпен кәлі, Николай Кәтті кәпсетектерін бағаралыр, ентар берді әл Алло, дараба. Дараба. А, бу усалдан дүксүнүттен атнасы көрө-көрө сүйүп аба. А, дараби көрөбүз. Аны төк жаны бастагы баппырым манда. Эте коллабора. Биз коллабора системага же систематиге. Анна кыра киловаттагы те төк алып докпун барабын. Төк сагада. Тен. Она коллабора мияка олтаны көргөтү солнечный ток тесеп киловатт сап болору те кас тынча лак солнечный лак кына кеен себи онна болгана усалдан мен деп тенге усалдан айдыремин итте жаганы мен бир огмун бу проходи хабар ген себи телефон келон ли кара алло алло ага дура болурун а дура ба мен ни коллега мен ба просто ап Эти ковроти солнечные ветериактор, солнечные электроэнергии ветериактор на консультации. Он эти считали наши атомные электроэнергии тоже. Он там беги будет того, хотя арба горестет да, потому что кюхин того то хамма пути. Ведь не то актиры. Все. А мы стали были тен тунан Егор Горюшев пути опять. Все. Егор Игоревич, как мы на капитем, то каждый день хвор джиага все, это тен нормалар бар, средний нормальный правило хвор. Бирки яха нормированда биттен 1.5 киловаттка дуу холбур. Анта этинканы холбур эки варианты көрөк. Бастыгыта үйтөнгө туттаган, экиге жияга туттаган. Жияга туттар бул вакытны хор жияга тер үй сиген кихлек, төрт кихлек бар болбагына ачага эхи как минимум 2-3 киловатт электроэнергия надо панелька варта. Панелька бар бут, че үксүн 100 биганнах, 200 биганнах ватта. Икче бир панелька 200 биган ваттан бар болбагына, ота эхи кырата 12 панель надо. Оны эсе аккумулятор дыра. Оны бартын ақтаққа хор 2 киловаттағы ламбарын тоқыты күлдәхін. Сөз бейін тұғыншаға, 200 чек кесуінен ұлаққа. Кратты төс сөз тұғыншаға көбейін ады оны тұрырғы. Антон, әйхі, оны тұрырғы бұл ақытын әрдеттен тәуін. Тоқытыттан сәп, асыны источник электроэнергетіттен оны рубилін қоғыстырырғы құтын ады. Именно қол переходящий режим орғы Надо оны күнттен, надо оны центральный сетті. Жәрі оны екесі еді, үріс. Так, Хотугу хоту тюрка джигенрик альбаха респарсеп, он мин руко научный руководитель Константинова Гитфедотович Шуебайлер, дах научный. Он тух тихо, хеби. Хебиска хусана джахайн тне арба киллеререрлер. Коловр адыча ден верхаян район угара джахайн киллерерлер сеп. Антон тух тихо, хеби. Киллерер был лоха деривационный вариант киллерер Канада. Платина тут радиас кухаган эрдетен тевин, потому что тух бия йогатын ен дельбе аджатын хеп, он сербого уговора хвобр. Олин деривация хор хайварда хергеше турорка. Антон котту турорар болвакка хака хергер. Бихиче бу бесыйын, отыйын, атырджахайын, чауна балаганыйын. Төтірі эксплуатация өтетінек электростанция бара. Төтірі хер бір сылкын хағы яқты. Бартын са-саңын са-салам бұғарым бедді.
Николай, я бы хотел махтануть, бюнкелен илжитабаккар, кеджиктана, там бюнкеги бирибит, бучатал лагадим бирибит, бучакка, юрати, бирет унэнди. Роман Алексеев, Ольга Степанова. Келер Сердега, Кёрсюхпит. Это не болон, Кёрсюхпит.